Pini nangphan karjuji ke la ilitum a-channel pen nangli kopilo kepudunji non, Kuki atum aphan alamthe, J I Kathar pulo, Kuki atum aphan relief camp bipi nangji pulo. Pen hala Tuliram Ronghang pulo, thekthe, Kuki atum aphan chak thekthe pulo, bangso aputhak non Karbi Anglong hur chudut, bangso aputhak nangli pilo pudun. To, kelang rat atum hode kardom, Karbi solangdo rat tribal rat an. Pini neli kepudunji, Sar Tuliram Ronghang, jeto itum Karbi Anglong, Manipur pen nangkekat a-Kuki atum bang suri si do pu. Alam aputhak along J I Kathar pudunlo. Do pulo tangte latum aphan survey peme nangji. Tuliram Ronghang pulo alanglitum aphan kiplungji aphansi bor-ilo pulo. J I Kathar pudunlo kiplung kali latum aphan kesung ahut. Alombo kepasang aboha relief camp le bipinot. Labangso alam aputhak pen ajok penang an theklonglo tema chethan klunglo. Lasi neli ahin pen kepudunji alam abangke lapuson helo don atum. Jeto J I Kathar kroikredet apot Kuki atum aphan plung longle. Ai, siksak o, la kali don atum. J I Kathar ke MP ta kalang, MLA ta kalang, CM ta kalang, EM ta kalang, alangli council angbong kachari amonit ta kali. Ta la ning alam thandunlo lapen alangli ta inut abhikota kedo abang penang apotsi mo aphi lapuson cheplangdet tahai. Lapen alangliphan kesung pen raplo pulo tangte, jeto itum Karbi Anglong nangkerap a-Kuki atum aphan ijo arnisi, arnisi ako alangtum akesung ahut pesang longlo pulo tangte, Arnam pen ta ahirjume longji lapen ha kaprek kaprek country pen anta, je Karbi Anglong latum kesang dam ahut, chepachong dam ahut halatum chaklo. De, alangli si anong jumeji, labangso kechak alam aputhak. Sita kepedoji aphan abangke non pen amat agreement pidetnon, latum pangthek pamenon, elong bichomon, mo kepadamji ahut ta kepangrum joike. Labangso alam aputhak ke henone. Lasi neli keputhuji alam abangke la kadokave pen neli ke J I Kathar alam ta arjuje, lapen neli ke dak piloma council kachari atum, korte ingjir atum angbong alam atan neli karjuje. Athe kopilo non rat akemang, rat aning kehang alamsi neli ke kepudamlo. Rat atum aning kehang kopilo. Non APHLC atum ka-demand alam an. Latum kopiloma council kachari atum aphan kipu alam an aputhak. Council kedophrong atum nang CM pen cheklok MP, MLA la kadokave atum klem serakrak noi. 244 Article A labangso alam aputhak ta nangpachunpin noi. Hemprek abha. BJP non ningkan kep dodet sitame kechak alam ateng pen nangpapleng pipedet pusi rat atum ke aning kipung aning kekang. Jongsi la kadokave APHLC atum ke-demand aputhak, alangtum kehang aputhak nangpachundet le pute neli APHLC kedo ta kam avelo. Rat atum ta APHLC aphan ke-support ta kam avelo. Nangpachunpin la mo dak. Alote Karbi asong pong arat jat akathe ta ave tema. Isi alam ako dothulang. ASDC atum non la J I Kathar amephi, lason Kuki alam aputhak amephi ke kaiset. Halabangso alam aputhak sitame nelitum ning hanghe, nelitum ning dokde, rong aso atum ning dokde. Lake aphrang ASDC ahut aot ta dur ateng nangpu ta chelarle kachebong achechok. Pojat ke sorsar morsar pojat la ale ave. Lapusi non APHLC atum piloma ASDC along kedamthuji pu alam ke helopiklang don atum. Athe lake kechomatang sorkar lo. Alangtum nangklem pithekthe atum lo. Lapusi alangtum along pen kedam atum sai selo APHLC amonit anke. Neli pen chenglok. Ante ko pusi hadak kedam lang. Nangpachun pipelo pu theklor theklar atum along le pusi kedam lang. Non asorkar anta BJP kehai lok thu dan kan kep thuan lo jo. Ante ko pusi hadak lasi damthu lang. Regional puvoiphit seta. Lasi pini neli pudamji alam abangke, jasemet abangke non Kuki atum aphan plungji plung, ngon plungple plungple non. Seta la PGR VGR alongle alam aputhak labangso akam amo along keche kebe aso atum latum aphan plunglap noi. Neli kepu-an ke la-an avelo. Plunglap non lapen sakori bakori kadokave ili tribal atum ale belong chot lonang. Bihar bipar anta ladak tribal alo kedo, tribal arat atum ale klem long chot non. Lahai aputhak alam la APHLC atum ka-demand, Kursing Timung atum ka-demand, son ko-an lo, atum aning dolo, haladak a-clip dolo. Halaso ateng nangpa-en-phli lap mo nangpachun lap non. Dak J I Kathar jong he lam nangthan ta karjuji ta le avelo, la Karbi rat kemang chun nangdetlo ke. Non ke la nangtum pachun chedet ke. Lapusi rat atum abang ke piloma APHLC J I Kathar kethan alam mutum aning lut choklo. Neli ta chinam lutdun choklo. Athe non chokka thai pin la. Rat atum akemang, rat atum kar-i akethe nai bang nangpapleng pipedet ke. Lahelo don atum, lasi kadokave la kelang rat atum an sitame atum ning chebitha. Labangso alam aputhak pini neli padingdam peto. Jongsi labangso alam aputhak si non marak pachundet le pute, labang ke ahokpet alam lo apot. Netum akaprek kaprek asorkar along kedo nangji pachongji ma kam avelo. Lasi keklem abang nangpaklem serak oi, nangklem serak oi, nangklem serak oi, la-an avelo. Non PGR, VGR alongle kopi chohoi si la-an aningkan pen nangbong ta nangpa, pelo, eviction sedetlo. Sar Tuliram Ronghang pulo la PGR, VGR along kedo thip akeche aso nangkedo ke nenem hang thekthelang. Mang thek thekthe alam le dak kevang kali lapen Tuliram Ronghang aphan le kipu kadet ke, council along kedo CEM aphansi kipu ke. Council along kedo CEM aphan ke rat si kepahai ke. Bo rat aning hana papleng pipo po yok si netum ke, pilo CEM kepamanlo ke. Tuliram Ronghang aphan netum kipu kali. Council along kedo CEM aphan, la alangli aphansi netum kepulo. La pulote komatlo chinilo ke kadokave ta. Lapen MP Amarsing Tisso, nanglitum lahai keklem nangji, nangli deng nangle kachethek lorang bong pen rat aphan ke batai batai. Non aphi ason kaprek kaprek abemar nangpa-ongre non, alam nangpa-ongre non, rat aning kehang, rat akar-i. To nangpapleng pi noi. Ale pute J I Kathar aphan netum buhu chupiding ai nelo bonte. Netum akemang chokpo bu. Sita nong kavedet apotsi APHLC abang ke J I Kathar ma bephi kai kalilo. J I Kathar kehaiji a, pilo, kehaiji a cinema lo lake. Kehaiji alam athelo lake. Mephi kailo melo he. Sita kehaiji angthek lo lake don atum.